Ertu að byrja eftir ég að segja Rósavínsleiknu hlustendur Þið eru að hlusta á Tveir á topnum Þið stórkostlega laðvarp sem að allir náttúrulega vita hvað snýst þannig að við erum ekkert að fjölur það en þetta er næst síðasti þátturinn fyrir þann 100. Woohoo! Í sjónvarsþáttafræðunum við myndist að þessi 90. þáttur vera svo kallar penultimate þáttur en þeir eru oft svona hlaðnir svona fyrir loka spennu og penultimate þættir í sísonum eru oft bara þeir kannski bestu eða betri en jafnvel en loka þátturinn en við erum ekkert rosalega mikið eitthvað hvaða í stóru byssurnar í penultimate þættinum fyrir 100 Ég geti náttúrulega hótað því að drepa þig Tóti og svo látið eins og ég sé alveg að fara að gera og síðan endur við þennan þátt á því skilur, svo byrja 100. Ég er bara þekktur fyrir mitt þunglind og svona bara, heyrðu Oddur, ef ekki bara hætta á topnum bara hætta á 99 ekki bara Já, meina, bara hætta með þess að hætti það er cliffhanger sko Já, þetta er komið gott Allir að hlusta á 50. 29. hvort að það er uppstigningardagur Það er skrifa sér sjálft sko Þetta skrifa sjálft hljómar ekki nóg við skulum halda á en við erum allavega bara tveir hérna gestlausir sem sagt og ætlum bara að vera náttúrulega á okkar kæruleysislegu nótum ég veit ekki hvort á tóðstöður ég ávarpaði hlustundur núna sem Rósavínsleiknu Er það ekki veðrun eða? Nei, já, getur verið það náttúrulega en náttúrulega, ég er náttúrulega sko lifði á og gekk fyrir Rósavíni þessi 2 skipti sem við var á kvikmyndaháttíðinni í Cannes sko. Já, og það verður svona megin við ætlum að taka Cannes og Final Destination Já, Final Destination Bloodlines Já, það er svona örgulega næstu Við ætlum að taka þetta Ég ætla að segja að hún væri það skemmtilegast í bíó en náttúrulega við erum að taka þetta upp kvöldi 50. 22. maí og hann að þeir voru að droppa Tom Cruise í bíóin hérna í Reykjavík í dag Síðustu Mission Impossible myndinni Við tökum hann í sér þætti Þannig næstu viku, það ekki Regus húsakinni Regus Já, Regus skýtur yfir okkur skjólshúsi hérna og við höfum fært okkur set erum núna á Laugavegi 27 svo er Regus líka nýbúið að opna á Laugavegi 13 Þetta er svo fála góð aðstæða, hvort sem það er fyrir einstaklinga eða hópa eða fyrirtæki, risafyrirtæki, alls konar aðstæða í boði, hægt að fara á regus.is, hafa samband. Já, og kynna sér allt það sem í boði er og náttúrulega þó að Regus er með 14 staðsetningar sko á Íslandi núna og það eru allar góðar en Laugavegurinn er náttúrulega eitthvað. Þetta er alltaf annað dæmi sko. Þó að mér líður nú best á meilunum og í 107 þá er alltaf, það er kósi að vera á Laugaveginn. Mér er líka sko það, einmitt, þú talar um Ísland en líka þetta er út allan heim sko, sem er svo geðugt sko, þú getur farið eitthvað og bara, ég gengi að vinnu rými, vísu, sem er geðugt. Bara, 100 flugvall átum allan heim, það getur svona chillað sko. Einmitt, þetta er draumurinn. Þetta er þægilegt. 28. maí, Tóti, pubquiz. Miðvikudagur eftir viku miðvikudagur næstu viku það er frídaginn eftir uppstigningardagur við verum á stúdentakallarnum með pubquiz bíó og kvikmyndag við ætlum að fagna 100 þáttum af Tveimur á topnum við höfum aldrei gert neitt svona aldrei haldið upp á neitt og við ætlum að loksins að gera það hvetjum ykkur hlustendur til þess að mæta kostar ekkert inn það er selt áfengi sem að Tóti drekkur ekki á þessum bar, þetta er fáránlega næs bar Já, ég bæði borðaði mikið og drakk ennþá meira þegar ég var að drekka sko. Er það ekki? Jú, ég býn alltaf einhverjum í nágrenni við stúdentakjallarinn Já, akkurat, þetta er svoleitt, góðu matur þarna, það er hægt að koma og borða fá sér drykki eða eitthvað allt annað og hérna hvað, við ætlum að vera með 20 spurningar eða ekki? Já, það ekki, cirka 20-30 Jú, ekki of langt bara skemmtilegt, við ætlum að hafa auðvelda spurningar í blandu erfiðar góð fyrir movie quiz pub, hérna hvað segir maður, fyrir movie buffs en líka, þú veist, ég meina það mun ekki skemma að hafa hlusta á Tveir á topnum Nei, það getur alltaf sko ef fólk vill læra fyrir quizin þá er alveg fínt að kannski að hlusta þess aftur og bak Við erum ekki að fara að spyrja kannski beint úr þú veist, hvað gerist þinn í þætti 17
sem að ég, þú veist, ég get ekki eins og svara því sjálfur. Í hvaða þætti festist Oddur í umferð í Öskjuhlíðinni og kom í road race inn í miðjan þátt? Það reynda frábær spurning. Númer hvað var fyrsti þátturinn sem að tókst ekki upp og kemur aldrei fyrir eyru hlustendur? Mér það nefnilega mest niður. Við erum búinir að búa til 101. Þetta 100. og annar þátturinn ekki í rauninni, nema við bara sendum 2 ekki út, áramóta þáttinn ógeðslega langan, langt spjallu Björn Ingar Hrafnsson, sendst aldrei út gali sko. Crazy. Já, en þetta sem sagt miðvikudagskvöldið 28. maí. Já, dagurinn eftir uppstigningardagur, það 29. það 50 dagur og það fimmtudagur útgáfadagur tvekja topnum, þannig að þáttur 100 dettur þá droppa þá. Já. Við ætlum að vera með stórmenni. Það verður það, sko, ef all plön gangu upp þá verður þetta episkur þáttur með sturluðum leynigestum og líka svona verið ef okkur textur þá verður líka greiða skuld, sko. Það tengist lofur sem að gefa hér í upphafi eða. Einmitt. Í þætti 2 eða 3 eða 4 eða 5. Einmitt, við lofum þessu mjög snemma. Það komið þessu. En ég bara, hvernig ykkur til að mæta í stundakjallarann, hvað varst þú að segja klukkan hvað þetta er? Þetta byrjulegan, Pökkvist byrjulegan 8. Við verum búin að sko taka frá svona borð fyrir ykkur hlustendur, svona næst sviðinu skilji, en það verður nóg plásarna samt. Bara láta sjá sig og því fleiri svona fasti hlustendur og úr toppfólki sem mæta, því skemmtilega verður þetta. Þetta er náttúrulega elítu hlustendahópur sem við verum með hérna. Við verum með velun líka. Já. Við ætlum að redda hvað við erum eigum 2 tónum bóli. Já, til nokkru bóli. Já, við skulum gefa þá. Já. En þú veist það bara við erum ekkert kannski með mikið úrvala stærðum, sko. Nei. Þetta er alveg smól. Bara sá sem í sko, þeir sem í fyrsta sæti þeir fá dips, sko. Þeir með að velja fyrst úr bunkanum, sko. Það ekki, svo allavega þú að finna, sko, ekki segja frá því. Ég segi ekki frá hvað í pakkanum. Ég búin að taka saman 10 mynda D.O.T. pakka. Nú þetta að segja hvað það verður. Nei, það issue að gera það áður, en þið veit ekki hvaða myndir það mun koma skemmtilega. Það blómáli, sko. En þetta sem sagt það kom fram, þetta handvalið úr góða hirðinum. 10 myndir sem að Tóta finnst geggjaðar, sko. Heldur, má ég ekki renna yfir þetta og reyna að taka eina áður en Jú. Ég er með vara, sko. Ég er með 3 á kantinum, þannig að ef það verður einhver afföll þá bætum við bara við, eða bara verðlaunapakkin verður stærri. Nei, pældi í þessu, það verður frídaginn eftir og ég ætla að spáði núna, það verður ömulegt viður, það verður frábært að koma á stúndin. Já, ég held að mæla allt með þessum. Sumari árið búið, fáum ekki eftir svona gott viður eins og var hérna síðustu helgi. Það var sögulegt og ég var að vinna. Þú varst að vinna. Pældi samt í því að þessi helgi, þetta var nú löng helgi, þetta var nú að byrja á 5. Sko, bara þessu örfáu dagar eru sko búin að gera sumarið 2025 að besta sumri á Íslandi í tölvöran tíma. Sko. Bara ég man... Það toppar allavega síðustu 2 ár. Þetta var líka bara 20 gráð hitt, þetta var eins og að vera... Ég fór í Nauthólsvík, ég var í beinni á stöð 2. Úr Nauthólsvík, það var geggjað, það var amazing. Ég var komin sko í Lundareykjadal á sunnudaginn og það var heitt, sko. Þetta var óþægilegt. Hvað er það? Er það eitthvað dalur? Já, ég rétti á Borgarnesi. Lundareykjadalur. Já, Borgarnesi. Er þetta ekki að búa þetta til? Nei. Lundareykjadalur, ok, geggjað. Herri, þú ætlaðir að segja mér allt kann í ár. Já, allt sem gerist í ár. Hátíðin er ekki búin, sko. Nei, hún er að þau gangi. En ég held hún klárist á laugardaginn og þá verður afhentur gullpálminn og allt svona tilhreinandi. Þetta er náttúrulega geggjuð hátíð, alltaf gaman að vera þarna. Ég veit eitthvað það. En það náttúrulega sko Íslendingar eru náttúrulega yfirleitt alltaf aðeins eitthvað að spóka sig þarna og þetta virðist bara vera helvíti svona gott ár, sko. Já. Það alltaf sem að helst alltaf sem kemur okkur Íslendingu við að hann Hlynur Pálmason sem að gerði hvítu dagur og Volaland. Já. Hann þarna að sína nýjustu mynd sem heitir Ástin sem eftir
eða eitthvað ég man ekki hvað hún köllu á ensku með Sögu Garðars ekki? Jú, Sögu Garðars og honum sem hefur alltaf búin að vera svona meira slá í gegn Svíþjóðar ekki, hvað heitir hann, Sverrir? Sorry, ég preppaði mig ekki neitt Nei, ég alltaf preppaður ég bara með svo mikið óskipulag á þessu sko ég var hann Sverrir Guðnason var hann ekki að leika líka í fyrstu mynd Viggo Mortensen ekki Viggo að leikstýra í fyrsta skipti en hún sýnd þarna í því sem það svo margir flokkar sko í Cannes og hún sýnd í flokkum Cannes Premier sem svona flokkur sem að hátíðin finnst geggjaður en hún ekki keppnin sko hún svona gæti alveg verið næstu bara gullpálma verið svona verkið athygli á myndinni og þetta svona myndir sem að gengið þarna tekur ástæð til að taka sérstaklega út í sviga og Hrönn Kristinsdóttir, kvikmyndaframleiðandi hún var að vekja athygli á þessu á Facebook daginn og skamma svolítið íslenska fjölmiðla fyrir að hafa nánast ekkert fjallað þetta sko nú bara, veist, ég við bætum bara út í hér og nú og enn eitt dæmi kannski sko hversu raunverulegt skarð sem fréttablaðið skilur eftir sig Já, það ákveð, bara menningarumfjöllun hefur alltaf bara hefur átt mjög undir högg að segja Já, ég líka náttúrulega bara svona smá sérfræðingur í hlýn sko, ég náttúrulega sko hann keyrir svolítið hefur gert á Ingvari Sigurðssyni Ingvar var aðalhlutverk í Hvítu dagur og í Volaland og í Hvítu dagur þá lék Ida Mekkin dóttir hins á móti Ingvari og þau voru geggjuð ég tók viðtal þau í fréttablaðið ég man eftir 2019 og svo skrifaði ég dóm Volaland í fréttablaðið sem var hvorki meira en síðasti kvikmyndadómur sem birtist í fréttablaðið það dó bara rétt á eftir sko. Ok, og hvernig leist þér á Volaland? Hún var rosalega góð alveg á svona perióda, hún gerist í gamla daga sko. En þessi mynd sem hann að sýna í Kannúna, hún hins vegar gerist í núinu og sambandslita hjónaskilnað og nú sko ekki nóg með að Ida dóttir hans, hún þarna leikur en líka 2 bræðurnar hann nú tefnir hann fram 3 börnum sínum mér er mjög áhugavert að sjá sko, þegar ég talaði við Ida Mekkin sko sem fyrir Hvítu dag þá var hún 11 ára og var fáránlega góð í þessari mynd sko. Hún svona natúral þannig að gaman að sjá hvað maður þarf að sjá þessa mynd Já, ég held að Þú ert ekki með svona? Nei. Þetta er bara allt að gerast en það er náttúrulega ótrúlegt það er líka annað, þessu tengt en ekki tengt þessu tengt fyrir hlustendur sem kannski eins og kann þessi velunarhátíð hvernig kemur þetta til þegar það er náttúrulega ótrúlega vikt í því þegar maður sér trailer fyrir mynd og það kemur gullpálminn eða þú sér kannmerkið það er ótrúlega vikt í þetta er eiginlega mesta heilbriðis svona besti stimpil sem við getum gefið mynd hvernig veistu hvernig þetta kemur til? Hún er haldið þessi hátíð sko 70 og x mörgum sinnum sko. Og þetta náttúrulega í Frakklandi og þá var þetta náttúrulega svolítið Evros þannig að sér að sko myndirna sem að vinna til verðluna þarna það er ekkit endilega eitthvað að spóka sig í Óskarnum sko, þetta er miklu meira svona arti? Já, þetta er svona aðeins meira arti Já, og líka samt jafnvel þannig þegar David Lynch fekk gullpálma fyrir Wild at Heart og Scorsese fyrir Taxi Driver sko, þá var púað á það sko, og púað á myndina sko, þannig að þetta er svona það er stuð í þessu sko. Þetta eru bandaríska myndir? Nei, bara ekki nóg góðar Ok og svo náttúrulega er þetta þannig plattform að þú veist, George Lucas hann heimsumsýndi Revenge of the Sith þarna 2005 Tom Cruise náttúrulega mæti núna með Mission Impossible sko, þannig að alveg Hollywoodið og stóru kvikmyndaverin þau nota þetta líka og svo er þetta ekki bara sko kvikmyndahátíð, þetta er líka sko alveg ginormous kvikmyndamarkaður sko, fólk er að selja hugmyndir og kaupa sýningar rétt á myndum og það er ógeðslega gaman sko. Þegar ég var 2005 og 2006 þá var svo stuð að spóka sig bara á markanum sko sjálfum þá voru Kísi Júli Kemp og Ingvar sko
þá var þeim eitthvað svona postkort sko fyrir Astropía og það var ekkert Ragnhildur Steinunn, það var ekkert komin en Ragnhildur Steinunn, myndin var bara á frumstígi sko. Okay. Það var svona bara ekki að gella með svona rýting svona eitthvað Astropía og það var að kynna þá hugmynd svona afla þegar þarna sko verið afla myndum á svona frumstígi fylgis líka sko. Ok, það mjög áhört og líka náttúrulega svo bara fólk hérna bara, þú veist, það náttúrulega bara út alla þetta smábæri náttúrulega kósi við miðjar strönd Frakkland, rétt hjá Nýs og það náttúrulega bara, þú veist, það bara bíó allstaðar, það bara að rúlla myndir út allt og fólk hérna bíó eigendur, alls konar náttúrulega mætir og bara að horfa og kaupa myndir, sko Hrönn Sveins og hennar liði í Bíó Paradís búið eins og útspýtt hundskinn, sko núna og mjög ánægð, segir hún á Facebook í dag sko. Hvað hún að það? Já, hún búin að vera hérna með einhverjum hérna fleirum úr Bíó Paradís sko. Okay. Og ég var þarna þegar ég var 2005 þá hérna gisti ég hérna hjá hann hérna Ísi hérna hjá Sena Live Íslefur Íslefur B. Þóroddsson sem var nú ekki, getur nú ekki Sena Live, það var að græna ljósið og hann verið að sína bíómyndir sko. Þá gisti ég sko hjá honum og Frikka Þór hérna og svona elítu liði sko og Ísi var sko á fullu að leita myndum kaupa til sýninga og ég alveg alltaf sko endalega stoltur af því þegar hérna hann tók mig stundum með sér sko og hérna maður alltaf svona þunnur mjúkur sko Já, hvað hérna og hérna við fórum og kíktum á Þú varst sendur úr fyrir Fréttablaðið? Já, ég var hérna fyrir Fréttablaðið það var hérna það var þetta mokkin með blaðamann sko í 20-30 ár sko Það þannig, fjölmiðlar voru bara að senda Já, mokkin sko en hérna og Fréttablaðið þetta náttúrulega var veist, þetta voru svona bestu árin í lífi Fréttablaðsins voru þarna 2005-06 sko þá gæti ég og svona mínir menn selt það sko ef við ætluðum að sko vera alvörunni stærri en mokkin þá verðum við alltaf að vera með mann í Cannes og þannig gekk það flott nú Þú var sendur Ég var sendur og svo hérna var ég svona oft í slagtogi með Ísa og fór með honum að sjá hérna Dirty Love sem var hérna með Jenny McCarthy og Carmen Electra alveg sko amazing þannig að við hefum hitt einhverja Breta sem voru nýbúnir að kaupa sýningaréttin á þessar mynd þeir voru alveg sjúr á því að þessar ítrúsnu leikunum myndu trekja í Bretlandi og þetta er náttúrulega rosalega mikið puð þannig að við setjum þannig inn í eitthvað lítum bjósal og Ísi sopna mjög flott sko og ég horfði á alla myndina og svo segja bara heyrðu, þetta er frábær mynd, þú voru að kaupa hana sko og hann gerði það já, og þetta er náttúrulega svo epistur usla það hálfahörun og ég held að hann var allir sýnt hana sko ég held hún ekki ná degi í bíó hérna okay. En mér fannst það svo góð mér fannst það svo fyndið að þetta var Jenny McCarthy playboy model sko og hún var svona að fara á túr og það var allt gekk svo illa hjá henni í þessari mynd sko þetta var svona eitthvað tvist á glansmyndina af hérna, playboy modelunum sko svo keypti ég neitt á DFT sko ég gafst upp þetta korti sko. Þetta var mjög góðu brandari á kostnað Ísa en þannig að það er alveg stuð sko bara að fylgjast með markanum og svo bara er alltaf eitthvað að gera sko. Já, ég meina þú veist þú varst að tala um að stórmyndnar Tom Cruise væri mættur hérna núna ég meina þú varst hérna 2005 og náttúrulega maður manda mjög vel, það er 20 ár síðan Revenge of the Sith kemur út Star Wars George Lucas náttúrulega mætir Já, George Lucas og allir sko allir leikararnir Já, ég man sko, ég fór á blaðamannafund og þar var sko Hayden Natalie Portman, Samuel Jackson og George Lucas og ég örugglega að gleyma ykkur sko og það var eitthvað svo fyndið að hérna þetta er náttúrulega þvílíka stjörnu sko Natalie Portman snóðuð og náttúrulega var að byrja að leika í V for Vendetta sko. En eiginlega alla spurningar það beindist bara að Lucas sko hann var náttúrulega aðal gæinn þarna sko mjög svona áhört og svo náttúrulega bara bestu öllu þetta er bara eitt uppáhaldsmómenti mitt frá Cannes þegar þeir eru að fara þá er ljósmyndarnir að bara heimspressar ljósmyndarnir það er alltaf gargand og fólk alltaf og svo bara nema þau fóru út einhvern baktir með hann að ljósmyndar að gengi hljópa allt niður einhverja tröppur og ég stóð bara ok, ég verð tók sprettin með ljósmyndunum bara þú veist til þess að upplifa þetta sko það var bara í rössin hann ég vil með mynda þeir eins og sko bara að tjekka á þessu
það var mjög gaman virkilega en það var mjög geggjað sko. Já, var alltaf svona hápunktur það árið 2005, sjá Stormtroopera allavega fyrir mig, hef ekki sagt frá áður þetta er náttúrulega Palette Festival þetta er eitthvað 3000 sæta salur sko, rauðu dregill alltaf og allan daginn fyrir frumsýningu kvöldi þá stóðu Stormtroopers heiðursverð með fram dreglinum og svona veitir andadráttur bara alltaf varpað yfir bara paldi hita, paldi að vera í þessum búningi í þessum hita ekki, sko. að viðbjör og svo maður þekkti mann þannig að það tókst að redda mér miða á einhverja ítalska mynd sko, svona gala frumsýningu bara allir að fara á dreigilinn, það er náttúrulega bara geggja, það verður að vera í smoking og bla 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 þannig að þú varst á rauðadreigilinn Já, ég þetta náttúrulega var alveg ævintýralegt sko, ég náttúrulega viss að ég þyrfti að vera með smoking með mér mammas Daniels Danna, hún var að vinna með mér Anna Kristín Daniels Freys Birkisson hún var að vinna í umbrotunum fréttablaðinu hún lánaði mér smoking og ég mætti allir kann með smoking í bónuspoka og svo bara átti ég að mæta náttúrulega og var næstu setna því ég fann ekki húsi sem að byggum í sko, þannig að ég kom alveg kósveittur hlaupandi sko, rauðadreglingum og þá var bara eitthvað svona risa öryggisvörður bara sem stoppaði mig því að ég var ekki með slaufu Nei, verið minn, þú fær ekki neitt og ég var eitthvað Don Íslandia og bara hann reyf mig úr röðinu og hendi mér bara í eitthvað sölutjald sem var rosalega hugulega stelp að selja slaufur á 15 eurur sko. Wow. En svo var bara reddar Já, og svo voru fyrir aftan mér voru heldur ítalskur blaðamaður og eitthvað annað þjóðarkveikindi sem voru sko svo fúlir yfir að hún gæti ekki gefa tilbaka og voru að rífast yfir að fá ekki 5 eurur tilbaka og ég hendi 20 eurum í hann og hún hnýtti á mig slaufuna og ég komst þess að á dreilinn í bara flóðljósum og það gaman Voru tekna myndir að þeirra? Já, það eru til 2 myndir og ekki góða sko það er líka, ég náði ekki að setja með linsur gleraugun, allir einhvern veginn úfinn og sko, perdaði Já, byrju mig í rámanni, ég hef séð þessi myndir Já, þetta er fræga mynd sko Svo var þetta eitthvað ítalsk mynd og ég man ekki hvað hann heitir og ég veit ekki hvað gerist ég held að ekki verið hálftíma búin þá stakk ég af úr bíó þegar þá var ég að vera að setja í exclusive gala party á Star Wars sko Hittir eitthvað? Nei, þegar ég kom þá var engin Lucas það var bara svona eitthvað lið að drekka ókeypis áfengi frá George Lucas nema það var svona ískúltúr af Jóta og eitthvað voru að bráðna svona ofan í kampæðinni sko, það var mjög gaman þetta var alltaf ekki en þetta, vera á dreglinum og einmitt Kristinn Hrafnsson, hann var á dreglinum heldur bara í gærða fyrir dag Núna? Já, með Julian Assange það var að frumsýna heimildamyndum 15 ára baráttu Julians og Wikileaks við þessi illu þöggunaröfl sko mjög gaman Kristinn segir nú frá þessi í Facebook-færslu og er náttúrulega alltaf beittur sko og einmitt svona svolítið skemmtilega lýsingu á þessu sko að vera á þessum dregli sko þetta sé svona kannski ekki alltaf á dýftina það sem er boðið þannig en svona ákveðin árangur og áfangi að Assange myndin fær þetta plattform. Var Assange með honum? Assange var með honum og frú Assange var hann ekki fréttum í vikunni, hann var með prentuð 500 nöfn sem hafa verið drepin á Gaza undanfarið sko þannig að þetta er náttúrulega þessi menn þagna ekkert sko láta ekki þetta Nei, ég er ennþá að hugsa þú veist þessi, hvað var hann 5 eða 10 ára eitthvað í einhverju sendir í London það er gali sko crazy. Já, en hann var hérna og Stella, konunars með Kristni og Kristinn líka bendur á það myndin hafi þegar sko fengið jákvæða dóma og áhugaverðast finnst honum að Guardian gaf henni 4 stjörnur af 5 svona í ljósi þessa dagblaði og sérstaklega fyrirhandi rannsóknarritstjóri þess bera drjúgan hlut af ábyrgðin og ömurlegum köflum í örlagasögu Julians og Wikileaks og það er fjallað í myndinni þannig að Guardian er sem í villen í þessari mynd en biblíaninn á kollu þetta eru fagmenn greinilega þeir láta það ekki menga stjörnugjöfuna það er alveg bíla að gera hana þú varst að segja mér, ég kann núna þetta er alveg
þetta ekki alveg svona sérstaklega mikið rock í gangi núna? Jó, ég veit ekki, ég held samt að það sé alltaf þetta insane sko og þetta svo, ég held ég að við sofið svona cirka 4 klukkutíma á sólhring við var í vikubæðiskiptin svo bara þarna kom sér vel að vera svo ég þurfi ekki að borða og helst ekki sofa svo ég bara gekk fyrir rosa vinnu og hvernig getur þér að vinna efni í blaði? Alveg fáránlega vel sko það líka, ég sendi alveg eitthvað pistla á eitthvað líka við daglega og svo náttúrulega að því að þetta svo mikið í gangi sem er að kynna ég var bara safn efni svo átti ég bara viðtöl við alls konar fínir lið bara langt inn í árið sko X-Men 3 liðið þarna Jónsson var því og svo náttúrulega Star Wars Var það 2006 sem X-Men liðið? Hvort árið fannst þið skemmtilega? 2005 eða 2006? Sko 2005 náttúrulega var svolítið crazy bara þegar maður var komandi í skipti og það var Star Wars og svona en ég var miklu meira svona on it 2006 sko það er svo bara maður vil bara gleyma þessu öllu sko þetta var svo þetta náttúrulega rísa dæmi svo náttúrulega tók ég náttúrulega alltaf tók eitthvað svona rispur sko og kafaði náttúrulega hann í undir heimana og það var alveg legendary þegar ég álpaðist inn og kafaði í undir heimana? Já, hvað meinur? þá bara var ég að drekka bara tók eina nótt eða tvær bara eitt með sjálfum mér og fór svona taka ykkur hliðastræti og ég myndi enda einhvern mann á einhverjum bar sem var búið að loka og barhjóðunar hann var kallaði Boss svona fjúming rasist og svona 3 chauffeurs voru að hanga með hann og drekka og jakkavötum voru svona skiptast og sögum voru að keyra fræga fólki eitt leit út eins og Jason Statham sko og þegar ég kom að neinn þá var Arabi sem kom að tala um mig og ég vissi aldrei hvort hann ætlaði sko að vera bara vinur minn eða ræna mig eða nauðga mig eða drepa mig en sko Boss hent honum út sko ég vil ekki hafa þið inni ég vil ekki svona lið sko og svo sagði Boss við mig að hann væri ég er rasisti og það er mitt vandamál ekki þitt sko, þú getur alveg verið rólegur þú mátt alveg verið að drekka ég er ok með Íslendingar sko en þetta er mitt vandamál að ég er rasisti ok Var það eitthvað pæling að þér að fara að kanna undir heima? Nei, bara ég náttúrulega hef alltaf verið áhuga á skuggahljóðan sko, það var ekkert neinn pæling sko. Þú varst líka rosalegur í glasi, það gleymist. Já, sem er líka kannski, já, og svona þetta er svona leiðilega þetta er ekki hugrekki sko, það er óttaleysi sem að fylgir í stundum að vera í glasi sko. Tók alveg svona sénsað sko. Já. Og náttúrulega ég tengir nefnilega ekki Tóti sko, ég er alveg hvað, verður hér nei, ég verð ekki hér kannski en þú veist, ég er ekki sem ég myndi ganga inn á okkur bar sem er við það að loka með einhverju shady lið þrý Jason Stathamar eru í mitt það er nákvæmlega máli en sko myndirnar í ár þessi gullpálmadæmi er eitthvað nýðustöður, þú veist, vitum við eitthvað myndir sem er að fyrir utan hliðin okkar allra besta sem er að slá í gegn sko. Já, það þá eftir að velja náttúrulega, hvað? Veljuna á hindi ekki eftir það er á laugardaginn sko. Það er núna laugardag en hann Wes Anderson, hann er í keppninni með The Phoenician Scheme hvað lítur mjög út á sko. Hljómar mjög Wes Anderson-legt Já og ég meina það var glerað það er alveg alltaf mökkur af myndum sko, þetta er alveg 20 okkar myndir sem að keppa með hann Nouvelle Vague, Richard Linklater var ekki hann ég held ég að við mista viðtalið við hann og Ethan Hawke þegar ég var 2005 í alvunni og var eitthvað tvíbókað eitthvað maður var bara hlaupand á milli hótela og viðtalsstaðar sko. og það 2005 byrjuð þá eru þeir að gera hvað Before Sunrise Before Midnight Fast Food Nation Fast Food Nation er það ekki? Ég veit ekki neitt ég veit ekki það mér var ekki alveg saman þegar það er svo leiðilegur hann eða þann haugur sko. Já, ég alltaf átti eitthvað erfitt með það sko. Mér er alltaf þú svona smá endumann bara já, hann er kannski það já, svo náttúrulega ég er sagt frá þeir Da Vinci Code það var 2006 sennilega. Þá var hún var hún ekki 2006-2007? Ekki, það hlýtur á 2006 að ég var að það sko. Og það var á þriðjudagskvöldi það var svo mikil aðsókn það var bætt við aukasýningu og þótti ekki taktist hjá aðstandur myndirna þá kom sko heimspressa gagnrýnenda skelþunn eða flugþreytt sko og ég sagt frá að þetta var í þessum stóra sal sko
og ég var svona detta inn og út og eitthvað mann ég hrökk einu sinni upp og bara heyrði ég svona hrotur bara yfir 3000 sæta sal já, shit og þetta var nú allt í lagi mynd já, en ekki helt náttúrulega ekki spennu eins og bókin og náttúrulega líka ekki þreyttur, flugþreyttur og þunnu kannski eða fullur þá en það var blaðamannafundur svo daginn eftir það sem að Ötti Blöð var þarna Ötti og Hí voru þarna að leika sér og hann fekk komið spurningu þá spurði Tom Hanks, why do you love Iceland? Og það kom eitthvað á Hanks sem var snýri sér meistar út úr þessu þetta væri var þetta að fá sæmilega gott ódýrt kaffi þetta væri super duper country svo fór það náttúrulega út í greipanni íslensku blaðamar hefði verið hérna með einhverja bjánar spurningar og Andrés Magnússon sem var þá á blaðinu hringdi bara í mig Tóti, varst þú að spyrja svo fá þetta þarna? Nei Var Andrés Magnússon á blaðinu? Nei, hann hringdi í mig frá Íslandi gá hvort að ég væri þessi íslenski blaðamar sem hefði verið þarna með bjánar spurningar Herðu, já, þetta svona mikið gaman og svo náttúrulega mín heitarska Mariska Hargitay hún er að spóka sig Hún er á kann Já, með börnin og eiginmannin og allt Tóti, við höfum átt að senda þig Já Tveir á tónum, akkur eru við svona metnaðalillir lausir Við erum svo blankir jú, reyndar það er rétt Nei, hún er sett að frumsýna heimildamynd mömmu sína kynbombuna Jane Mansfield sem að Nú Já Býttu þú sagði mér þetta daginn Já, sem að dó í bílslýsi og Mariska var 30 ára aftur í og slapp lifandi Jesus En hún er með bombu því að hún er ekki Hargitay hún er í þessar heimildamyndu mömmu sinna þá upplýsum það að Mickey Hargitay er ekki pappinn Wow, ok og ég náttúrulega get ekki beðið eftir að sjá þessa mynd og bara geggjað hún er allstar Hún er allstar, þín kona kann Heyrðu, Denzel Washington hann eipaði á ljósmyndara líka á rauðadreglunum Akkurru Hvað voru þeir dónlegir? Nei, þetta var bara eins og ég var að segja ljósmyndar, ég hef aldrei skilið þetta með þessar ljósmyndar þarna úti, það er alltaf að garga á eins og þú farir þá eitthvað líti á þá eða horfi í linsuna að vinka Nei, þessi hann var hérna í kann að kynna einhverja mynd sem heitir Highest to Lowest þar sem hann leikur með einhverjum $1 App Rocky, er það maður? A$AP Rocky? A$AP Rocky, já Býtu, er hann fann að leika? Já, þeir er alltaf saman í einhver mynd Já, ok, geðvögt Og eins og þessu lýs þá var sennilega þessi ljósmyndari jafnvel tógaði í Denzel eða eitthvað snertan Já Og hann bara helli sig þarna eitthvað yfir hann það er búin að Daily Mirror eða mail hann bara að fá vara lesar allir að tjekka á hvað hann er að segja það var svona bendingar aldrei aftur, gerð þetta ekki aftur og ljósmyndir alltaf bara hlæri eitthvað Ég myndi ekki vilja fokka í Denzel Washington Nei, hver vill fokka í Denzel Washington? Ég myndi bara, ég er svo fáránlega talandi að vera hér Já Það er ég myndi hitta Denzel Washington Ég er bara Mr. Washington hann er líka alveg full respect og er svona með þá ára hann sé einna svona þessum grand gæjum hann í Hollywood þannig að þetta er margir svolítið sjokkir að sjá grímuna falla Já, er hann sem sagt hálfviti? Nei, hann er alls ekki hálfviti hann er alltaf rosalega mikill fagmaður og svona bara no nonsense gæi en hann áðaleg til, hann hefur alveg tekið æðisköst á mótleikara og skast eitthvað í 8 milli hans og Josh Brolin fyrir American Gangster held ég Já, ok en það Við erum tím Brolin í því ekki Já, þú veist, það var eitthvað þegar Denzel er svo mikill fagmaður og Brolin glemt eitthvað línu og eitthvað snerti öxlin á Denzel eitthvað, getur þú gefið mér línuna mín eitthvað, þá bara, snertu mig og svo eitthvað er alveg vinur í dag og stjórnsmáli hann alltaf var í karakter, hann var þessi American Gangster gæi, hann alltaf þessi method leikar Já, það sé eins og Jeremy Strong Já, og Val Kilmer og kemur sér ekki úr hlutur Þannig að, já, það er svona, finnst mér alltaf ennþá flottara þegar okkar maður, Baltasar Kormákur hengd hann upp á löpunum og sendi óðan tutta á hann í kúkan, Það er eitt skemmtilegt, mér finnst það svo fáránlega skemmtilegt, hvað Balti er til í að hann er svo til í að tala þetta, allt saman, það var náttúrulega hjá okkur í þætti 50 sem er einn á okkar bara vinsalastu þáttum. Já, fyrir 49 þáttum. Já, fyrir 49 þáttum síðan og var að tala alls konar
dæmi sko. Já, og hérna hann sagt frá þessu áður náttúrulega viðtalið við Fréttablaðið að hann svo mikið í hestunum sko. Hann sagðist að hann nálgast Denzel bara eins og sko, erfiðan gæðing sko. bara þarf að fara að honum á ákveðnu lagi sko. Þessi ljósmyndari vissi það ekki. Nei. Nei, þetta Denzel sko, hann svo mætti hann ekki á blaðamann að fund sko til að kynna myndina og hann var bara í fílu. Já, gott hann var bara í fílu. Fór ekki heim sko, bara eitthvað bara farið í eitthvað uppnám sko. Það gengur nú ekki alveg sko. Nei, ekki þegar maður Denzel Washington eða bara ekki þegar þú mættur þarna til þess að kynna bíómynd sko. En þetta, en þannig að við erum bara temmilega, þú veist, heyri á þér við erum bara spenntir fyrir sko þessu ári ég meina þessi kandæmi núna þetta er spennandi þetta lítur vel út sko. Gott ár, góða myndir áhörðu að sjá þessu mynd eftir Hlyn Já Ég held að Wes Anderson myndin, hún sýnur bara á dagskrá hérna mjög fljótlega sko í íslenskum bíó Í bíó, já Sko, þú veist, ég elska Wes Anderson per se eins og fram hefur komið Já, en þú veist ég er aldrei eitthvað geðvegt spenntur að sjá myndir eftir hann. Nei, ég held að það hann ekki þannig. Hann svolítið þannig. Það er svolítið svona eða svona hittur og miss sko. Já. Heyrðu, eitt er samt eftir það sem hlýtur bara að vera mest sexy moment ársins, hérna í kann hann Alexander Skarsgård sem er ekki Stellan Skarsgård sem er sonur Stellans og bróðir Billy og er náttúrulega að mínum að þetta er langfallegastur og kynþokkafyrstur af öllum þessum Skarsgårdum sko. Sérstaklega í True Blood, Erik Northman Já, algjörlega Hann að vísu segir, hann vil meina það að orlokkin hans bróður síns sé meira sexy heldur en Erik Northman í Vampíru ég skil það ekki Það er helviti gott En hann er þarna að kynna mynd sem heitir Pillion og er eiginlega bara orðin held ég mest umtalaðasta myndin í Cannes núna og er A24 þannig sjálfsögðu og er sem sagt ég veit ekki hvernig að lýsa þessu sem sagt hann Alexander, hann leikur sem sagt svona leiðtoga mótorhjóla gengis í London held ég og hvað rosa dominant og sexy leðurbuxum og allt það og hann tekur eitthvað gaur upp á svona sína arma og gera hann eiginlega svona eitthvað svona kynlífsþræl sínum eitthvað og hann sá leikina af einhverjum Harry Melling sem er eitthvað úr Harry Potter eða eitthvað Nei, einhver Harry Melling sem er úr Harry Potter Já Þetta fór ekki þangað sem ég bjóst þetta var að fara Þetta er svolítið svona djörmynd sko, þannig að þetta er líka að tala um að þetta sé sko annar Harry Potter leikarinn sem Þetta er Dudley Dursley Já, sem var feiturinn my god Þetta er að tala um Queen's Gambit Já, þetta er annar Harry Potter leikarinn sem goes full frontal á þessu ári eftir að Malfoy eldri er í White Lotus er hann ekki að styrpa starf eitthvað en Jason Isaacs Jú Já, og nú er þessi Dursley Já, ég veist ekki að það er Dursley Þetta er Dudley Dursley Þetta er gæðin sem bara Já, hann sem sagt verður einhvers konar svona kærasti / kynlífsþræll / butler hans Alexander Skarsgård í þessari mynd og Pillion það þýðir vist sko það er aftara sætið á mótorhjólinu sko það sem að yes. Sá sem að er að deyta væntanlega að dræverinn situr og heldur utan hann sko þannig að þetta er þannig mynd Já, þetta er svona áhörmynd sko, besides being the title of the film a pillion is the backseat of a motorcycle perfect shorthand for submission in both biker and BDSM circles ég selða ekki dýra Já. En það er sem að hún er að fá alveg bara alltaf læra maður eitthvað nýtt hún fekk 7 mínútna standandi klapp yfir kreditlistanum á frumsýningunni og er að fá geggjaða dóma og náttúrulega okkur finnst Alexander Skarsgård aðeinslegur Elskum hann þetta allt, stórt ljós á hann Stórt risaljós á Dudley kannski Dudley ég er ánægð með hann hvernig hann er að koma sér upp þegar þeir eru náttúrulega flestir Harry Potter leikararnir eru nú svolítið bara svona búnir á því bara þetta er svolítið svona Star Wars helginni Já, þetta er svolítið fyndið sko með hvernig Harrison Ford
meikaði það og blómstur á meðan Mark Hamill og Carrie Fisher var náttúrulega ekkert atvinnulegs höfðu ekkert slæm en svona og náttúrulega hann Radcliffe náði smáflugi og Emma Watson meira bara svona álitsgjafi Emma Watson eiginlega bara, hún er bara baráttukona hún náttúrulega leik síðast í Beauty and the Beast það mjög skrítin fyrir þegar ég pæli síðan hefur hún bara ekkert verið að leika og Rupert Grint náttúrulega bara kemst sér íspíl og liði bara happily ever after sem bara geggja sko ég meina maður þarf ekkert að leika en líka eins og þessi Dursley sýnir náttúrulega þar heldur ekki að vera aðal gæinn til þess að svo ná flugi sko nei það heldur líka svona vita hvort að gera en við förum aðeins yfir þetta þá kannski í þannig að þetta eitthvað ef við ætlum að taka 100 þáttinn í að vera svona hátilan og getum við farið yfir það sem gerist í Cannes allavega svona kannski svona loka niðurstöðunar niðurstöðunar ég bara svona spáum því að þetta séu bara hápunkturinn Mariska Hargitay og gleymi það mánu Alexander Skarsgård á rauðarreglunum fyrir frumsýningu á þessari mynd þá smellir hann kossi á Pedro Pascal sem er náttúrulega þarna líka og er búin að vekja sko störlað athygli hann var eitthvað þá voru allir að glápa á bicepsina hans eða eitthvað sólinni sko einmitt og Skarsgård kissir hann á kinnina en náttúrulega TikTok, Instagram liðið dreifir þessari mynd og þar var þetta bara sleikur sko og bara kvikna í internetinu þetta var bara mjög saklaus það minnir mig á það Tóti Pedro Pascal sem hann náttúrulega er í öllu þessu dana er alveg að fara að leggja undir sem Marvel heiminn í Fantastic Four hann er náttúrulega í The Last of Us við þurfum að taka sér þátt í það líka helst fá Tómas Gauta og Ingunni Láru það var mjög æskilegt helviti góð og fróð í uppgjur á fyrirseríunni hvað er ekki eitt þáttur eftir ég held að Penn Ultimate Last of Us í season 2 hafi verið að detta er bara eitt þáttur eftir ég held að voru ekki dotnir 7 þetta er að styttast sko. þetta er að styttast fyrir mánaðamótin sko. er það hvernig erum við? Neða því að þú varst að tala um Star Wars helginni þú vissir að Empire Strikes Back var 45 ára núna í vikunni nei besta framhaldsmynd sögunar hún er svo fucking góð sko. pældi líka groundbreaker sem að svo mynd var sko. eða bara ég man að taglænið var þegar hún kom í bíó a better film than Star Wars og maður bara er þetta betra en Star Wars? Nei bara ég myndist á því síðast þetta ég ætla að minnast á þetta aftur sjá þessa mynd í bíó það er unbelievable bara hvernig hún heldur manni allir þræðinir í henni svo skemmtileg myrk en svo létt einhvern veginn á sama tíma þetta er alveg bara þetta er ótrúlega heppin að það væri svona eitthvað nostalbíó með henni í bíó gali sko mjög þakklútur sambíónum fyrir það og líka einmitt að því að þetta er á þessum skala þetta er sko framhald af Star Wars og það er ekki einu svona sko bóðið upp á svona endi með conclusion við erum bara skilin eftir þarna alveg það er bara meira meira næmi erum við þá næstu því komnir á endastöð smá Final Destination í restina þessi var góður, þessi var geggjaður heyrðu, ég hef aldrei séð einustu Final Destination mynd ég sá þessa 25 ár til þess sko. ég hef búin að hafa 25 ár til þess ég er náttúrulega þorði ekki þú veist hvernig mín stefna þetta myndi flokkast sem hryllismynd ég nýbyrjaði að horfa á Final Destination Bloodlines herru, djúvissi skemmtum fannst ekki gaman fáránlega skemmtleg og mér fannst hún samt aldrei einhvern veginn það heilus að þetta hafi farið í töðunar sko. Nei og minni á bara var að hlustandi við sem kannski vilja ekki láta spilla fyrir sér við tölum þetta hispislaust það er nú ekki mikið að spilla það er samt ég ætla að segja það þetta er sko, mér er svona telst til að þetta sé 7. myndin í Final Destination og það veit allir út okkur gengur það er ekki hægt að spoila því að þú veist að það er allir drefnir í þessum myndum sko. Dauðin er í akkordi sko. en bara mér finnst bara aðalpersonan mjög skemmtileg mér finnst byrjunin á myndinni ekkit eðlilega góð svo fálega sterk að byrja sko einhvern veginn í einhvern veginn 1950s þemanu og fara upp í hennar törn þannig er náttúrulega verið að vinna með fucking loftræslu sem að ég held að annað hver maður sé haldinn, ég er allavega haldinn mikil loftræslu svo hvernig er það svona þú veist
fer allt úrskeiðis þetta myndi maður svona frá Space Needle í Seattle svona, bara svona glerturn sko. Þetta var bara nákvæmlega 1960 eitthvað og allt voða fínir að koma á alvöru bílum sko. Bara svona málmhlungum sko, sem að drukku bensín eins og vatn sko þegar leiðu þau voru að fara upp hann í liftinu bara almáttu en sko, nei, þetta svolítið geggjað þetta þau eru að koma í eitthvað svona gala dæmi og ég tók tíman á þessu og þetta er 11-12 mínútna atriði það sem að það gerist ekki, það er engin dauður, það er ekkert, það er bara að vera einhvern veginn hlaða svo miklum ótta og fóbíu var þetta ekki lengra en það? Ég leita á klukkuna þá sko, en þetta er örugglega korter ef ekki 20 mínútur af bara sem geðvikt bara ung kona að svona bara svífa einhverja galaveislu og verandi ólétt og eitthvað bla sko og svo bara the carnage sem að skellur svo á elska bara einhvern veginn tilhugsunna svona skíaklúður sem hannað svona illa það er einhver eina krónu til þess að rústa öllu sko, eina krónu sem hendan að lendir í loftræsti kerfinu sko. The penny drops nei, líka sko þegar tróða sér samt að það í liftu sko með glergólf og svo liftanleip og þá var liftivörðin eitthvað krakka svona gelgjúlingur já og svo bara tókst bara að klára þetta bara 5 mánuðum undan áallin frábært svo voru nokkur aðri hana sem að mér þótti ekkert eðlilega skemmtileg þegar hann átti að deyja hana bróðir hennar er ekki bróðir, frænd hennar frændin, já Eric Campbell sem hann var að tattúa shit, maður beið og svo þegar hann festir fucking neflokkin keðja sem festist í neflokknum og hún er fest í viftu þannig að hún svona hífa hann upp á nefinu þetta var svo gott, svo þegar kemur ljós að hann lifið þetta af það er uppáðið mitt, sko. Það var geggja sko. Svo þegar hún endar í ruslabílnum sko. Þetta er fáránlega skemmtilegt eru allar hinn að mynda svona? Nei, jó, sko, nú skal ég reyna að en allavega við höfum nátt að tala þessar myndir 2-3 áður svona í framhjálöpi þannig að ég held að flest að vita að það gerast einhver skelfileg stórslys einhver flúks verður þess að nokkri deyja ekki og dauðin heldur mjög stíft bókald þannig að þá bara deyr viðkomandi í sömu röð og þau hefur að deyja í flugslýsinu sem var í einni myndin eða bla bla og þetta er svolítið tvist á þetta en þetta er eins í öllum myndunum það er alltaf þetta sama að er eitthvað skonar stórslýs og dauðin þarf að ná við skotti á nokkrum en þetta er sko tvist, af því að þetta er sko eins og til dæmis aðal gellan sem við talum og bróðir hennar þau eru sko feig vegna þess að amma þeirra hefði átt að deyja og þá hefðu þau náttúrulega aldrei fæðst og þar alveg eru þau afleiða af þessu rugli að amma skilti að drepist sko. Þetta er tvistið í þessar mynd, ekki? Jú, í rauninni þess vegna heitir þetta Bloodlines og líka að þetta er heldur örugglega fyrsta myndin þar sem þetta er ekki svona þetta er náttúrulega úlingarhrollar þetta er fyrsta skipti sem þetta er ekki svona vinahópur sko og einhverju 1-2 ókunnir sem að villast inn í aðstæðnar þetta er bara fjölskylda í rauninni sem að mér fannst þetta helviti gott og skemmtilegt með gömlu konuna ömmuna hvernig hún var búin að lifa af öllu þessi ár sko hún var búin að svona seeing is believing nei, var það ekki hún var svona búin að reikna út sko því að náttúrulega það er sem sagt amman er ólétta konan unga í uppásatriðinu því að svo náttúrulega er það sín sko þetta gerist ekki, henni tókst að bjarga öllu þessu fólki svo fattar hún það bara, þetta eru yfir 100 mann sem deyjist lýsi, svo fer þetta fólk bara að týna tölunni og þá fer hún að reikna þetta út og svona er búin að reikna út dauðan sko. Þetta er ekkert eðlilega sko. og alveg þetta tengslar dauðaandriðin hvernig myndir við ranka dauða svona andlátin í þessari mynd með í gömlu myndunum, af því að mér var það gerast á spítalunum með fucking ómtæki sem fór af stað segulómun dæmið, það var geðveikt sko. Það var ekkert eðlilega gott sko. Þetta er svo mikið vitlis, það er svo skemmtilegt við þetta en líka, náttúrulega dauðdagarnir sko, náttúrulega dauðin er mjög frumlegur í Final Destination og þetta minnum alltaf á sko bara Omen
það er alltaf í Ómen þá voru þetta svona slís sko best ever er náttúrulega þegar ljósmyndarinn missir hausinn flýgur svona rúða af vörubíl og choppar hausinn af David Warner sko þannig að þetta í svona þeim anda en þetta var mjög svona hugmyndaríkt og flott í þessar mynd og sko þú bara taka það Final Destination, Bloodlines það tala um þetta sem er reboot sko þetta áttu nú að vera lagt til hinstu hvílu 2011 í Final Destination 5 Jesus. En þessi mynd sem sagt er með 92% á Rotten Tomatoes í kritik og 88% í audience þannig að gagnrýnendur eru ánægðir og áhörundur og Empire gefur henni 4 stjörnur og þetta er langbest sko ég lagði nú á mig að fara í gegnum þetta Final Destination frá 2000 hún er 46% Rotten svo kemur Final Destination 2 2003 sem að við allavega ég og Arna Tómas og fleiri að sé jafnvel besta myndin so far Númer 2 hún er 52% svo kemur 2006 þá var það 3 hún er 44% og svo 2009 þá kemur The Final Destination ekkert númer þess að ég leggja á mig sko alveg að rekja mig gegnum til þess að finna réttan fjölda sko hún er 28% og ég held ég hef ekki séð hana ég man samt að ég skrifaði jákvæðan dóm Final Destination 2 í fréttablaði og svo kemur hérna Final Destination 5 2011 og hún er í 63% en samt áttu að ljúka þar sko en svo er þessi og þetta hún sko líka það er nú alveg magnað að því að þú hefur ekki séð henni hinnum að þetta er mjög markvist að leika sem er væntingar sem er svona næstum degja svolítið oft sko og þá er ég alltaf búin að setja mig í stellingar þá fíkur þessi nei, heyrðu það, hann er slag eins og þeir eru þarna sem kemur trailernum sko það sem að glerbróti lendir í glasinu já og það er alltaf svona temmilega óþægilegt og svona alltaf næstu að drekka svo ekki nýra, þetta er alveg þessi frík andlátt en þessi hefur það umfram hinnar er að sko það er engin leikar þetta er alltaf ykkur nóbótiðaleikuði sko sem er að gera þetta mjög vel og fyrir utan einn þarna já, Tattoo-gæðin ekki ekki Tattoo-gæðin Tony Todd já, ég tel hann ekki með sko ég er að koma honum sko hann er alltaf út fyrir sig sko. nei, allir krakkarnir sko, þetta er bara eitthvað það er sko, Stifler var í fyrstu myndinni úr American Pie ég þarf að sjá hana maður Stifler smá minn maður en þarna er engin þetta er frekar svona vel leikið með þetta er svona mynd sko þannig að við erum ekki að byggja hérna eitthvað stórkostatitrif og það er líka eitthvað vísra persónusköpun þetta er svona brotin stórfjölskylda og það er svona, þau gefa sér svolítið tíma í það sko svona flækjur og svona átök í fjölskyldunni sko að góð persónusköpun í já, merkilega góð sko með að við að líka það er náttúrulega að nota tíman í að drepa og svo eru bara dauðdagarnir eru bara sko helvíti góðir ógeðslegir, góðir splatterar en samt ekkert yfirgengilegt þú bara virðist að bara skemmtir ágætla og þóla þetta mjög vel sko. Mér finnst það ekkert eðlilega skemmtilegt og það er eitthvað bara málið þetta er bara ferlega svona hressandi úlingarhollur og bara, já, mér finnst það bara mjög skemmtilega ég er bara mjög gaman þessu fyrir sko, því að ég er horrormaður en þú ert ekki horrormaður en við erum báðir að skemmta okkur þetta er svolítið eitthvað fyndið ég myndi kalla þetta svona thriller, eða ekki? Mér finnst alltaf að vera mjög horror og thriller jú, en náttúrulega með splatter sko frængan sem að lendi í ruslatunni það var alveg það var geðveikt, hann átti alltaf að lenda klófni eitthvað eitthvað bjarga í mér, það var eins og klón og svo bara það var svo, en þá er það Tony Todd sem sagt Candyman hann er legend, hann dáið hann er dáinn, við myndumst á þegar hann dó, þú talar um það manni, hann deyr í februar 2024 fyrir eitthvað nýlega og hann er þá sko 6 mánuði síðan hann er í fyrstu myndinni og sko, hann er verið í 3 held ég áður hann er ekki búin að vera í öllum en hann er alltaf í líkhúsi hvað heitir hann? Mr. Bloodworth William John Bloodworth og hann er alltaf svona verið svona einhvern veginn svona go-to-gaurinn þegar aðalpersonan sem vil náttúrulega gella sko er að fatta að það er eitthvað off sko hvernig á að cheat death sko og það er með það nú vísun í Final Destination 2 sko það er talað um að amman hérna í þessari mynd kemst að því að einhver náði að svindla og það er
Það sem hún Kimberly Corman í Final Destination 2 sem að sér við dauðanum en Tony Todd alltaf þessu gæi sem svona, krifjari alltaf í líkhúsi lík snirtir eitthvað og veit alveg alltaf sko, reglunar ef þú fremur morð og drepur eitthvað þá getur þú ertu líftíma þess sem þú drepur og þannig ertu búin að koma undan þessi bili. Hvað myndum maður að gera Tóti, ef maður var í landís? Ég heldur alltaf bara maður bara offa sér alltaf bara frekar hann að býða eftir að drepast á okkur hryllilegan hátt. Myndum maður ekki bara að drepa okkur? Ég held að það sé meira að segja Já, nei, ég held að segja alveg ræðilegt En hann semst alltaf búin að vera hann mjög dulvöllur og Tony Todd alltaf frægastur fyrir að vera Candyman en hann sko skemmtilega creepy í þessum Final Destination myndum og svona Það fallega þannig að við náða að leika en það sér líka á honum í þessari nýjastu mynd hann veikur, sko, hann bara skugginn af sjálfum sér sem var mann eftir honum sko. En ánáttúrulega alveg svona, helviti bara flotta takk átti sko, góða senu góða monolog og náttúrulega, þú veist, hversu merkingarhlaðið að þeirra Bloodworth segir við sko, bara gleymið þessu bara lífið bara lífinu þangað að kemur þessu Life is precious, enjoy every single second náttúrulega deyjandi leikari sem segir þessa setningu fallegt mjög fallegt, dýft í þessu sko það mjög mikið dýft en þetta var bara þegar þær hafa verið svona upp og niður þessar Final Destination myndir þá kom ég verður að segja bara mjög ánægilega óvart hvað þessi ferlega svona bara hress og fersk og bara svona bara skemmtileg og náttúrulega ef það fara að tala þetta sem reboot þá held ég að þetta bara að búa okkur undir að en það náttúrulega einhvern veginn það eitthvað lagt í þessu sögu og það verið að leika sér með hefðina í kringum þessar myndir og koma á óvart og snú upp á og þetta opnunar atriðið þarna sem við vorum að tala sem að var sín það toppar öll sko hinn 5 stórslýsin sem hafa kert atbrásin í gang jú. Og líka bara svona hold me your hands up and shout þú veist þegar þú voru að dansa sko alltaf lemja á pallinu sko gott sko og svo líka náttúrulega kemur þessi mynd með skýringu á því af hverju Bloodworth svona fróður dauðan og þessa bókald nákvæmnans því hann lítill strákur í nálinni þarna sko sem hún bjargar hún amma þannig tengdi þetta saman það var skemmt og það var svolítið smart og þá allt í einu fær þessi dularfulli maður í kjallarannum á líkhúsinu svona backstory og beina tengingu við þetta mjög gott sko djöðlega ánægð með þetta það geðu ykkur, við erum komin 57 mínútur við erum að segir sko ég held að séum bara top málum búin að krifja fara yfir baksöguna tala hvað að fara að gerast tala Final Destination tala Pub Quiz 28. mæ miðvikudag, frídaginn eftir vinningar í boði, fárlega skemmtilegt hvað að hafa 2 samanlið, 2-3 ég ekki bara eitthvað svona bara fastar, eitthvað viðmið ekki alltaf 2 í liði jú þetta má alveg vera 3 einmitt megi alveg vera 3 sko fólk þannig sko við erum ótrúlega chill sko við erum frekar chill sko allavega svona að reyna að binda það sé ekki rúmist á einu borði einmitt, akkurat, það verður best sko það væri best sko ég bara vona að fólk komi sko við erum ekki einir þetta, það verður nú helítið vant sko þú ert við erum að reyna að fá alltaf pössun fyrir Gussa, hann að Dóra geti komið og verið með alltaf 1 lið sko það hljóma vel sko það hljóma vel eitthvað sem þú vilt tróða undir lokin nei, ég held að við sem bara koma út um við glæðin og ég kannski að koma með eina litla kann-anekdótu þegar ég opnaði Pandora-bóksið í kann hvað var það? Þetta svo gaman við vorum að geta Íslendingarnir vorum að borða úti kvöldmati á kvöldum þetta hafi verið eitthvað pasta og það voru alltaf að byrta svona rosalega heitar gellur bara þú veist í korselettum og bara netasokkabuxum og bara ganga upp og niður göttuna og dreif ykkur miðum og við vorum alveg hvað í gangi og tók eftir það fór alltaf inn í eitthvað hús sko þannig að enda alltaf með að blaðamaðurinn þurfti að fara af stað sko og það var bara svona dyrasími og ég dinglaði á bjöllinu sko og það segir einhver blæði og ég bössaður inn
og þá þetta bara svona eins og bar nema það bara rosa fáklæddar stelpur sem eru þarna eitthvað og ég alltaf bara hvernig þessi saga fara enda? Ég pantaði mér bara eins og getur ímyndaði sko og ég pantaði mér ég átti einhver peningin bara pantaði eitt bjór sem að kosta eitthvað 20 eurur eitthvað fyrir 20 árum sko já, svo náttúrulega það alltaf að koma tala við mig sko og alltaf sko hvort ég vilja kaupa handa með glas og ég alltaf eitthvað já, nei, man ekki hvað ég held ég nú sagst vera samkynniður og reyndi bara allt svona allir þess að mér fara að gruna að þetta væri ef þetta væri súlustöður sko voru eitthvað súlur og ég fattaði þetta ekki sko og líka þetta bara eins og farin í eitthvað hús bara hringja okkur í bjöllu og stór 2 metra svartur svona rumur sem að hleypa mann inn sko. Nema svo fór ég svona að fatta að þetta væri einmitt súlustöður án súlunar þegar ein gælan kom og sagði mér sem sagt fyrir 300 eurur myndi hún klæða sig úr, kissa mig og snerta í hálftíma í bakherbeggi við getum farið bakvið er þetta vændishús? Já, þetta var hóruhús bara í miðri kann sem heitir Pandora Club þá beitti ég fyrir mig menntaskóla frönskurinn minni og baði hann að teikna fyrir mig kind Decimau Mouton og þá gafst hún upp á mér Varstu ekki í frönsku í hvernig? Nei, ég var í þýsku Já, ég var á málabraut í MK ég var bæði í þýsku og frönsku Ég var samt í frönsku bekk En af hverju baðst hann að teikna kind fyrir því? Af því að þetta eina setningi sem ég get farin á þetta sko litla prinsinum Le Petit Prince sem biður sögumannum að teikna hann þessi kind Decimau Mouton og ég allir skiptin sem ég lenti ykkur vandræðan fann ég kann og púlaði ég alltaf þetta bara Og hvað varstu lengi þarna inn á þessu hóruhúsi? Svona 20 mínútur sko. Ég var hún misti allan á mér þegar ég bara að teikna kind hún teiknaði ekki fyrir mig kind og ég bara fór út náttúrulega en það var ég bara í rannsóknlegur og svo fór ég á Le Petit Majestic sem við köllum nú Ölstofana þetta er svona lítill bar og svo eftir sem að líður á hátíðina bara tegða sig fyrir næstu götur sko bara borð bara komið frá svona litlu Ölstofinu bara 3 götur niður í áfram sko og var alveg geggjubyrðu og þar var einhver reyndur kannmaður sem að sagði að ég geti bara talist vísna heppin og góður að hafa ekki látið hafa mig meir en 20 eurur á staði eins og þessum Tóti, það er ótrúlega þú hafi ekki steindrepist í þessari ferð Já, til dæmis Það er galið Já, svo Le Petit Majestic þetta var ókslega kósi bar og ég kallaði þetta Ölstofan þegar það var svo mikið af blaðamönnum hérna og það var heiminn sko og náttúrulega biðröðin eftir ef þú upplýðir það stundum að vera á einhverjum bar hérna og pyrrar og þurfa að bíða eftir afgreiðslu það var náttúrulega geðsíki sko þegar barinn er komin sko búin að leggja þessi 3 götur og vorum með Friðrik Þór Friðrikssoni sem er sko frægur í kann og ég var hérna með ég var alveg að byrja og kom Friðrik bara látið mig þetta, ég er frægur hérna fór á barinn, kom bara eftir nokkra mínútur klifjaður, bara með fullt fangi af bjór sko og bara tekinn, strax fram fyrir það bara dælt alveg bara botlist fyrir hann Hvílíkur maður Já, svona að gera sko, líka helviti gaman að drekka með hann sko. Ég trúi því Herðu, er þetta þá búið? Já, hvað, segir við þá sjáumst við þá næst á miðvikudagskvöldið á stúdentakjallar 28. maí, klukkan 8 mæti aðeins fyrr, kannski 7:30 næli ykkur sæti frítin góðu drekkir í búið, góðu félagskapur þau verða að koma og einhver óvænt verðlaun og svo er náttúrulega þáttur 100 á 15 á upprísudaginn Takk fyrir okkur, það ekki bara Jú, það ekki Já, bara rísa ljós